Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg no thiab tshua, qhov koj tab tom pom tab tom saib ntawm no yog nyob rau teb chaws Nplog los yog teb chaws Los Tsuas, Suav ออกแบบจำลอง tuaj mus yuav pha lib roj nyob rau teb chaws Nplog. Qhov chaw pha lib roj loj tshaj plaws nyob rau teb chaws Nplog, nyob rau lab 21 los yog lab 31 ntawd. Qhov chaw pha lib roj loj tshaj plaws nyob rau teb chaws Nplog yog tib qho no xwb. Suav yuav naj qhaub roj tuaj mus lim rau qhov ntawm no. Thaum lim tau xam lej lawm, Suav mam li xa txawv teb chaws, teb chaws Phab Mab, Suav, Nyab Laj, Kam Pw Cias, sab Thaib thiab lwm lwm teb chaws. Ces teb chaws Nplog lawv tsis naj qhaub roj lawm, tsuas yog xa tawm lawm xwb. Tsev uas dawb vog nej tab tom pom ntawm no nrog rau cov aav loj ntim roj lim roj lawv twb ua tsis tau tiav. Ib lub hoo ngas pha lib roj loj tshaj plaws nyob rau teb chaws Nplog no, cov peev uas lawv coj los ua lub hoo ngas pha lib roj lim roj xa txawv teb chaws no tsis yog tsawg kiag li. Tam sim no pob peev tsis txaus lawv thiaj muab ncua li mus rau lub ob hlis xyoo 2019 lawv mam rov qab tuaj pib ua dua. Cov aav dub vog li koj pom no nyob rau sab hauv lawv twb ua tsis tau tiav, lawv tsis tau cheb, lawv twb tsis tau ntxuav sab hauv, lawv tsuas ua sab nraum no xwb, sab hauv raws tsis tau tiav. Yog thaum yus nyob deb ntsia no ces yus yeej tsis paub hais tias lawv rho hlau puab li. Thaum lawv rho hlau puab tiav tas lawm, lawv yuav thauj xim tuaj mus tsuag cov xim zoo li cov xi mas li nej pom cov tham dub dub li no. Tsis ntev mus xwb ces hauv teb chaws Nplog yuav ua ib lub nroog Suav lawm. Ntawm no lawv tab tom tuaj mus loos thwm loj tshaj plaws nyob rau lab 21 tom no los yog lab 31 tom no, no ib qhov chaw loj tshaj plaws. Thaum lawv pib ua cov aav loj loj no ces lawv muab lub tsheb no coj los pab nqa cov hlau no. Cov hlau no hnyav thiab tuab kawg nkaus li, li qhov nej pom puag nram cov tsev dawb dawb puag nrad puag tid, tim qhov nco nco pa puag tid los yeej yog hoo ngas Suav tib si. Sab tom no cov hoo ngas xaws ris tsho, pam vov, chaw puas, xa txawv teb chaws los yeej nyob tag nrho tom no. Lub tsev liab liab sab xis sab tom no yog lub tsev mov noj. Lub tsev no lawv ua ob xab, thaum neeg coob tuaj lawm tsis txaus nyob tsis txaus noj mov lawv thiaj ua ob xab. Xab sab saud los yeej yog ua mov noj tib si, tab sis xab sab hauv lawv twb ua mov noj twb siv lawm, tshuav xab sab saud tsis tau siv. Lub tsheb dawb dawb nej tab tom pom no yog lub tsheb xa zaub tuaj mus rau lawv ua zaub ua mov nyob rau lub tsev no noj. Peb lub tsev tsib xab nram no yog tsev so, tsev pw, muaj ob lub nraim sab nrad lawm, muaj ib lub thiaj tawm ib yam xwb, muaj ib lub tsis tawm, ib lub yog lub sab pem no nraim lawm thiaj tsis pom sab nrad. Hauv lub tshav liab liab no lawv yuav ua tshav ncaws npas, tshav ntaus npas nyob rau hauv no. Thaum lawv ua tau lawm yuav zoo nkauj li daim npej cam loos uas nej twb pom tag los ntawd.